Janiwa jiwasaxa en cuenta tumatäkayätanti, porque de repente janisa kawkïrinakatixa yaqha markanakat purinipxi ukham uñtasirïksa, nanayku jiwasarak mä discriminación utjäna. Ukat nayaxa yuspaganta kawkïrinakatixa aka mä taller de formulación de currícula regionalizado jupanak wakt'ayki ukataki, a partir de que jiwasana sarnaqäwisata, jiwasan arusata, jiwasan costumbresata, jiwasana luräwinakasata mä currícula wakt'ayasista. Wawanakasa jiwasanakpachpasa yatiqtanwa mä currícula importado ukampi. Janiw jiwaspachpan jakäwisaxa uñtatäkän. Janiw jiwaspachpan sarnaqäwinakasaxa en cuenta tumatäkän. Ukataw nayatakix wali aski. Entonces, wakisiwa jiwasaxa taqi ukanaka amtäwinakampi participaña y conclusionanakar puriñaraki. Seguramente akata jichha marata juk'ampi nayra maranakaruxa sarnaqäwisaw juk'ampi en cuenta tumatäxani y ukhamaru jiwasas wakt'ayañasaraki. Ukaw nayaxa aka ratuna sañ munta, autoridadanakas nayraqatana, ukhamaraki taqpacha markachirinakasa. Estoy seguro de que a partir de este taller de formulación de una currícula regionalizada, se va a tomar en cuenta nuestras propias vivencias, nuestras costumbres, nuestra cultura, nuestro idioma, para que nuestros niños, jóvenes, estudiantes, tengamos una formación de acuerdo a nuestros propios requerimientos en ese